Mince peis. Mae'r mince pei wedi gysylltu â'r Nadolig ers cannoedd o flynyddoedd. Fe fwytawyd mince pei am y tro cynta yn y canol oesoedd. Cig go iawn fydd yn y pei gwreiddiol, a hwnnw'n cael ei weini'n gynnes mewn tos arbennig. Mae mince peis heddi yn wahanol iawn i rhai gwreiddiol. Mae sawl traddodiad yn perthyn i'r mince pei, enghraifft, os ych chi'n dymuno cael ei iechyd da yn y flwyddyn newydd sydd i ddod, mae gofyn eich bod chi'n bwyta un mince pei bob dydd rhwng noswyl Nadolig a'r 5 o Ionawr, sef 12 Diwrnod Nadolig. Wel, fydde hynny ddim yn broblem i weinidog, credwch fi. Mae'r mince pei yn cael ei gysylltu â'r Nadolig hefyd oherwydd y bydde'r cynnwys gwreiddiol, sef cig a braster, yn sicrhau eich bod chi'n cael bwyd da dros wythnosau'r gaea. Good feed, fel bydde'n had yn dweud. Mae eisiau good feed i'ch cadw chi'n dwym. Hefyd, mae'r speisiau sydd yn y mince pei, sef yn draddodiadol, nutmeg, cinnamon a cloves, yn symbolau o'r rhoddion a dderbyniodd y baban Iesu gan y doethion, aur, a thys, a myr. I ni'n gyfarwydd â chael mince pei crwn heddi, ond yn wreiddiol, fe fydde'r mince pei yn siap hirgrwn, ofal, yn symbol o'r preseb lle gosodwyd Iesu wedi iddo gael ei eni, a chlawr y mince pei yn symbol o'r cydachau a orchuddiodd Iesu yn y preseb. Ie, does dim un Nadolig yn gyflawn heb ambell i mince pei. A chofiwch chi blant bod Sion Corn wrth ei fodd yn derbyn mince pei gyda gwydred rwddiod pan fydd e'n galw yn eich tŷ chi noswyl Nadolig.